ini dengan surah baru, tafsir surah baru, yaitu surah Al-Qamar, surah yang ke-54 yang terletak pada juzuk yang ke-27. Seperti biasa, sebelum kita terjemah dan tafsirkan, marilah kita baca dulu bersama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqtarabatis sa'atu wa insyaqqal qamar. Wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Wa kazzabu wattaba'u ahwa'ahum. Wa kullu amrin mustaqir. Wa laqad ja'ahum minal anba'i ma fihi muzdajar. Hikmatun balighatun fama tu'nin nuzur. Fatawalla anhum yawma yad'u ad-da'i ila syai'in nukur. Khushan absaruhum yakhrujuna minal ajdath. Ka'annahum jaradum muntashir. Muhti'ina ila ad-da'i yaqulul kafiruna hadha yawmun 'asir. Kazzabat qablahum qaumun Nuhin fakazzabu 'abdana. Wa qalu majnun wazdujir. Fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Fafatahna abwabas samaa'i bima'in munhamir. وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. وحملناه على ذات ألواح ودسر. تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر.
فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت عاد فكان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر Demikianlah 22 ayat pertama dari surat Al-Qamar yang bilangan ayatnya 55 ayat. Hampir separuh dari surah ini kita akan tafsirkan insya-Allah pada pagi ini. Sedikit latar belakang tentang surat Al-Qamar. Muqaddimah. Surat Al-Qamar terdiri dari 55 ayat, termasuk golongan surah-surah Makkiyah. Maknanya diturunkan di Makkah, diturunkan sesudah surat At-Tariq. Nama Al-Qamar atau bulan diambil dari perkataan Al-Qamar yang terdapat pada ayat yang pertama surat ini. Pada ayat ini diterangkan tentang terbelahnya bulan sebagai mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita terus saja kepada terjemahan dan tafsiran ayat. Hadirin dan hadirat, dari ayat 1 hingga ayat 8 Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang berita kehancuran musuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya kemusnahan menimpa bukan saja memusuhi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana-mana manusia memusuhi rasul-rasulnya, semua musnah. Betul tak? Umat Nuh contohnya, umat Lut, umat Hud yang dipanggil kaum Ad, umat atau kaum Samud yang diutus kepada mereka Nabi Saleh, semuanya hancur. Cuma ada bezanya, penentang ajaran Rasul ni ada bezanya dengan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa bezanya? Walaupun penentang akhirnya akan hancur, bezanya yes, umat nabi-nabi terdahulu bila buat penentangan, Allah turunkan azab on the spot. Tetapi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah tangguh di akhirat. Kecuali dua dosa dinampakkan di dunia sebelum akhirat. Apa dia? Ya.
pemimpin yang zalim, memimpin negara, dan anak yang durhaka. Jadi menurut Nabi, dua dosa ini saja yang balasannya Allah nampakkan di dunia sebelum akhirat. Yang lain-lain itu semua ditangguhkan. Dan faedah penangguhan, tahu tak hikmahnya? Supaya manusia segera tobat dan kembali ke pangkal jalan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ayat pertama, Iqtarabatis sa'atu wansyaqqal qamar. Telah dekat datangnya saat itu, dan telah terbelah bulan. Bagus juga Ustaz sebut. Tadi Ustaz dapat call dari Datin. Ustaz, kita perlu tak buat collection? Ustaz kata, bagus juga kan? Kita dah lama tidak collect untuk penjara Kajang. Yang sedang beredar ini untuk Ustaz agihkan kepada penceramah-penceramah di penjara Kajang melalui pertubuhan An-Nida. Ustaz ulang, telah dekat datangnya saat itu. Apa maksud saat itu? Hari kiamat. Sebab dari 27 atau 29 nama hari kiamat, satu di antaranya dipanggil As-Sa'ah. Sa'ah maknanya sesaat. Sebab kejadian itu berlaku dengan begitu pantas. Telah dekat datangnya saat itu, yakni kiamat, dan telah terbelah bulan. Al-Qamar maknanya bulan. Wansyaqqa maknanya terbelah. Itu sebabnya kata para ulama perubatan Islam, kalau ada orang yang susah melahirkan, baca surat Al-Insyiqaq. Maknanya terbelah. Bukan terbelah itu, dia terbuka. Karena ada Ustaz dengar-dengar saja, katanya 1 cm, ada 3 cm, ada 10 cm. Betul tak? Bukaannya itu makin besar, makin dengan membaca surat Al-Insyiqaq. Insyiqaq itu tahu surah berapa? Dalam surat juzuk yang ke 30. Coba, bagus, ibu-ibu yang dah menopause pun perlu tahu. Untuk anak-anak, dari ayat 1 hingga ayat 5. Coba lihat 1040. Tolong ikuti. Iza sama'un syaqqat wa azinat li rabbiha wa huqqat wa idzal ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa azinat li rabbiha wa huqqat. Coba Ustaz terjemahkan sikit. Apabila langit terbelah dan patuh kepada Tuhannya, dan sudah semestinya langit itu patuh, dan apabila bumi diratakan dan dimuntahkan apa yang ada di dalamnya dan menjadi kosong. Ini niat kita, muntahkan baby itu. Maknanya perut ibunya jadi kosong. 1 ke 2 ke 5 ke kembar. Keluarkan, biar perut tu jadi kosong. Ada kaitan tak? Ada kaitan tak? Ayat Qurannya ada kaitan. Itu sebabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam minta agar Allah lindungi beliau ketika keluar dari rumah yang ditunggu 10 orang pemuda untuk dipancung.
wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Nabi minta supaya di depan pemuda-pemuda itu ada dinding, di depan dan di belakang, dan mata mereka itu tertutup sehingga Nabi keluar mereka tak nampak. Yang selalu disebut ayat custom. Baik, Ustaz hanya nak sebut apa makna syaqqat? Terbelah. Itu sebabnya ada surah namanya Al-Insyiqaq, iaitu terbelah. Dan oleh ulama perubatan, bagus 5 ayat pertama dibaca kalau anak kita susah melahirkan anak. Baik, kita teruskan. Hadirin dan hadirat, betul tak salah satu di antara pedoman, di antara kegunaan Al-Quran adalah obat dan penawar? Yes. Iqtarabatis sa'atu wa syaqqal qamar. Telah datang, telah dekat datangnya saat itu. Hadirin dan hadirat, kita yakin tak bahawa kiamat sudah dekat? Apa bukti utama bahawa kiamat sudah dekat? Allah telah utus Rasul terakhir. Tentang bila exactly dia akan datang itu bukan urusan kita. Sebagaimana ramalan kaum Maya Meksiko, kononnya 21 Desember yang lalu kiamat. Betul tak itu karut saja? Dan bagi kita yang berfahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, siapa percaya kafir, syirik. Sebab bila kiamat itu termasuk tak ke dalam ilmu ghaib? Dan ghaib jenis apa? Idafi atau hakiki? Hakiki. Wa syaqqal qamar, dan telah terbelah bulan. Coba tengok penjelasan yang maksudnya dalam segala urusan itu. Maksud Ustaz? Oh, bukan. Yang dimaksudkan dengan saah di sini ialah terjadinya hari kiamat atau saat kehancuran kaum musyrikin dan terbelahnya bulan ialah salah satu mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beritahu bahawa kiamat akan terjadi. Orang Mekah beza dengan orang Madinah. Dengan kata lain, atau lebih tepat, musyrikin, kafir musyrikin tak sama dengan kafir ahli kitab. Ahli kitab ada tak di Mekah? Tak ada. Ahli kitab hanya ada di Madinah. Mekah hanya ada. Apa makna musyrikin? Penyembah berhala, tak ada Nabi, tak ada Rasul, tak ada kitab. Di Madinah selain musyrikin dari kalangan Aus dan Khazraj, itu Arab Madinah, Arab Mekah Quraisy. Aus dan Khazraj menyembah patung juga. Selain Aus dan Khazraj musyrikin, juga ada ahli kitab iaitu Yahudi dan Nasrani. Kita boleh tandakan mana-mana ayat turun di Mekah mesti menyangkut masalah hari berbangkit. Apa sebab? Sebab musyrikin tidak percaya adanya hari berbangkit. Ahli kitab percaya tak adanya hari berbangkit, syurga neraka? Ada. Cuma ahli kitab walaupun percaya akan adanya hari berbangkit dari kubur setelah kiamat nanti, beza tak dengan kita? Apa bezanya? Kita juga percaya akan adanya hari kiamat berbangkit. Yahudi, Nasrani, ahli kitab juga percaya. Sama-sama percaya. Ada beza tak? Ada. Apa bezanya? Ahli kitab percaya yang bangkit hanya roh sahaja tanpa jasad. Tapi kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang bangkit bukan setakat roh tapi juga jasad. Dengan kun fayakun, manusia bangkit bukan saja roh tapi juga jasad. Itu beza kita dengan ahli kitab.
Jadi begitu mereka tidak percaya akan adanya hari kiamat atau berbangkit, Nabi, maksudnya mereka cabar Nabi. Apa buktinya akan adanya hari kiamat? Lalu Allah Subhanahu Wa Taala beri kepada Nabi mukjizat. Kalau kamu tak percaya cakap aku, kata Nabi, coba tengok itu qamar, bulan. Nabi isyaratkan dari bawah, bulan itu terbelah. Bukan terbelah jauh, nah. Turun satu di Bukit Qubais di Mekah, satu di atas bukit ini, satu lagi di atas bukit yang satu lagi, Qaiquan namanya. Bukit Qubais, Bukit Qaiquan. Belahan itu tu jatuh. Mereka masih tak percaya lagi. Kata Nabi, tanya mana-mana musafir yang baru balik dari safarnya, mereka ada nampak tak terbelah itu? Setiap orang musafir balik, mereka tanya, cek, betulkah? Kami juga lihat macam itu, kata para musafirin. Namun karena hati sudah tertutup, tetap tak beriman. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, sama ada terbelahnya bulan, sama ada keluarnya air dari ujung-ujung jari Nabi ketika Madinah dilanda kemarau, termasuk mukjizat tak? Dari seluruh mukjizat para rasul, mukjizat apakah yang teratas? Mengapa Quran? Betul, kalamullah. Mengapa Quran? Quran adalah mukjizat yang paling istimewa melebihi mukjizat lain. Betul, dia kalamullah, dia pedoman, tapi jawabannya yang lebih tepat. Hanya dia saja yang kekal, sedangkan mukjizat-mukjizat lain, hatta mukjizat Nabi Muhammad, terbelahnya bulan, mencucurnya air, tongkatnya Nabi Musa dan lain-lain, berakhir dengan kewafatan masing-masing rasul. Betul tak? Al-Quran walaupun Nabi wafat, dia tetap wujud. Ada tak jaminan dia tidak boleh dipalsukan hingga kiamat? Nah, dari sudut itu, Quran dikatakan sebagai mukjizat terbesar. Oleh sebab itu, bagi kita, orang yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, betul tak Quran ini termasuk nikmat yang paling utama? Ini belum lagi kita lihat, bila kita ikut, garanti kita tidak akan sesat. Itu sebabnya bila kita belajar tafsir ni, sebenarnya pelajaran kita ini cukup tinggi, high class. Betul tak? Kita bukan mendakwa sebenarnya, betul tak? Dia sebenarnya, sebab satu-satunya kitab, tak ada duanya, yang di dalamnya tidak ada ragu-ragu. Kitab-kitab lain namakanlah, hatta hadis Nabi, ada tak yang palsu, yang lemah, yang kuat? Quran tak ada yang lemah, apalagi palsu. Itu sebabnya kita kena gembira, happy bila belajar Al-Quranul Karim. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, kita teruskan. Dan jika mereka orang-orang musyrikin melihat suatu tanda mukjizat, mereka berpaling dan berkata, ini adalah sihir yang terus-menerus. Lihat, mereka bukannya percaya, malah mendakwa Muhammad tukang sihir. Hadirin dan hadirat, perkara luar biasa dalam pandangan akidah Ahlus Sunnah ada 3. Bila perkara luar biasa itu muncul di tangan para nabi atau rasul, namanya mukjizat. Macam terbelahnya bulan tadi, masuk tak? Bila perkara luar biasa itu diberi oleh Allah kepada orang yang beriman tapi bukan rasul, namanya karamah, yang dimelayukan jadi keramat. Umpamanya ada orang yang berjalan di dalam hujan tidak basah, boleh berjalan di atas air dan lain-lain, itu namanya karamah. Karamah maknanya kemuliaan. Dan ada satu lagi perkara luar biasa yang Allah bagi kepada orang-orang jahat, orang kafir.
Itu namanya sihir. Sihir. Nah, dakwaan musyrikin Mekah bahawa apa yang Nabi lakukan itu antara lain terbelahnya bulan adalah sihir, betul atau salah? Sangat salah. Bukan saja mereka lihat, mereka cek dari musafir, betul tak kamu juga lihat? Semuanya mengatakan betul, pada malam itu kami lihat bulan terbelah. Namun mereka tetap mendustakannya. Dan mereka mendustakan Nabi dan mengikuti hawa nafsu mereka, sedang tiap-tiap urusan telah ada ketetapannya. Mereka menerima atau mereka dustakan Rasul? Apa motif mereka mendustakan Rasul? Disebut pada sambungannya, karena ikut hawa nafsu. Sebabnya hadirin dan hadirat, ikut hawa nafsu sangat berbahaya. Orang bila ikut hawa nafsu, ajaran Rasul tadi ikut, kehendak nafsu diperturut, mereka sebenarnya telah dilanda fitnah. Oh, macam mana Ustaz hubung kait fitnah dengan menolak ajaran Rasul, dengan mengikut hawa nafsu? Hadirin dan hadirat, ingat selalu, fitnah garis besarnya ada dua. Barangkali Ustaz pernah sebut di sini, tolong ikuti. Fitnah syahwat, fitnah syubhat. Pertama namanya fitnah syahwat, yang kedua syubhat. Ada beza tak? Apa makna fitnah? Ujian Allah dalam bentuk syahwat, ujian Allah dalam bentuk syahwat, syubhat. Okey, Ustaz dah sebut singkat saja untuk mudah kita ingat. Fitnah syahwat pendorongnya hawa nafsu. Karena ikut hawa nafsu, ingin kaya raya, akhirnya rasuah. Ikut hawa nafsu karena ingin memuaskan nafsu seks, akhirnya zina, punya wanita simpanan. Karena didorong oleh hawa nafsu, akhirnya membunuh. Jadi pendorong fitnah syahwat adalah karena ikut hawa nafsu. Fitnah syubhat pendorongnya karena kedangkalan ilmu, karena kecetekan ilmu. Apa makna syubhat? Samar-samar. Tolong ikuti hadis Nabi, innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurum mushtabihat. Yang halal itu nyata, yang haram itu nyata. Di antara keduanya, kita tak begitu pasti halal ke haram ke, bila bercampur dia jadi syubhat. Syubhat itu maknanya tak sure, tidak confirm, tidak pasti. Boleh tak dengan kata lain samar-samar? Yes. Penyebab seseorang dilanda fitnah syahwat karena ikut hawa nafsu. Penyebab seseorang dilanda fitnah syubhat karena samar-samar. Sudah faham? Nah, tidak selesai lagi kalau kita tak sebut apa obatnya, Ustaz. Ini yang mustahak. Apa solusi, Ustaz, untuk terhindar dari fitnah syahwat? Jawabnya sabar. Jawabnya, hadirin dan hadirat, apa makna sabar? Menahan. As-sabru lughatan imsak. Apa makna imsak?
Menahan. Mungkin dalam persepsi kita, bila menahan itu hanya dari makan. Nah, bila datang kemarahan dan panas baran karena marahkan seseorang sampai ke peringkat ingin mencederakannya, memukulnya, membunuhnya, lalu ditahan, betul tak akhirnya tak jadi bunuh? Kalau ada peluang untuk berzina, memuaskan nafsu seks, lalu ditahan, betul tak akhirnya tak jadi zina? Kalau ada peluang untuk mencuri, menipu, rasuah, lalu ditahan, betul tak akhirnya tak jadi rasuah? Okey. Ustaz ulang, fitnah syahwat pendorongnya ikut hawa nafsu. Obatnya apa? Sabar. Dan fitnah syubhat pula samar-samar, penyebabnya apa? Karena kecetekan ilmu. Apa obatnya? Attend kelas, belajar, semua betul. Tapi yang lebih tepat, yakin. Cuma bila ditanya balik, bolehkah yakin itu datang semena-mena? Nah, yakin baru datang bila tambah ilmu. Hadirin dan hadirat, dalam surat As-Sajdah Allah ada sebut, barangkali Ustaz ada sebut di sini. Jumaat yang lalu Ustaz balik dari Batam. Pada pagi itu Ustaz ikut salat berjamaah, imam baca surat Sajdah. Selesai saja salat dan wirid, tiba-tiba saja, Ustaz tolong ke depan buat kultum. Tahu kultum? Kuliah 7 minit. Orang-orang sana suka short form. Bukan Assalamualaikum. Kultum. Okey. Lalu Ustaz depan tak tahu apa Ustaz nak cakap. Lalu Ustaz ambil satu ayat dari apa yang imam tadi baca. Tolong ikuti. Waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Di antara Bani Israel itu ada orang-orang yang kami angkat sebagai leader. A'immatan itu plural dari imam. Betul tak imam itu pemimpin? Waja'alna, dan kami jadikan minhum dari kalangan Bani Israel. Mengapa Bani Israel? Sebab sebelum itu ada menyebut Bani Israel. Walaqad ja'alna walaqad atayna Musal kitaba fala takum fi miryatin min liqa'ih wa ja'alnahu hudal li Bani Israel. Baru sambung ayat tadi. Dan kami jadikan dari kalangan mereka, siapa mereka? Bani Israel sebagai leader. Amanu bi rabbihim, yang beriman kepada Tuhan mereka ketika mereka sabar. Wahum bi ayatina yuqinun, dan mereka yakin. Ada tak kata sabar? Ada tak kata yakin? Ayat ini diulas oleh ulama tafsir. Syarat pertama untuk jadi pemimpin mesti sabar dan yakin. Kita tahu dari mana datang tadi sabar dan yakin? Untuk mengobati fitnah syahwat dan fitnah syubhat. Boleh faham? Kalau tidak tafsirkan ni panjang. Cuma Ustaz tidak beri apa, ada dalil ke Ustaz yang dua fitnah tadi? Dah 7 minit dah. Tak. Dia boleh 7 jam dibahas ayat itu. Betul tak? Hari ini betapa kurangnya para pemimpin dengan dua sifat itu. Yang rasuah, yang punya wanita simpanan. Semua fitnah ini tak habis selagi tidak ada sabar dan yakin. Betul tak? Kita tak mention siapa-siapa, tapi mana-mana pemimpin bermasalah karena tidak ada dua ini. Kita teruskan, nanti takut tak habis. Jadi orang-orang musyrikin tadi mendustakan Rasul karena mereka ikut hawa nafsu. Bahaya tak ikut hawa nafsu? Yes.
Wa kullu amrin mustaqir. Sedang tiap-tiap urusan telah ada ketetapannya. Ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, tiap-tiap urusan telah ada ketetapannya. Ustaz tak bawa senang saja apa yang kita sudah biasa Ustaz sebut. Hukum berlaku di dunia dan di akhirat. Oleh sebab itu hukum terbagi berapa? Di dunia namanya hukum syarak, di akhirat hukum. Nah, apa yang telah ditetapkan oleh Allah, apabila manusia mau terikat dengan hukum syarak di dunia, suruhan Allah dibuat, larangan Allah dijauhi, betul tak mereka layak dapat balasan pahala dan syurga? Kalau mereka tidak hiraukan hukum syarak yang 5 itu di dunia, suruhan tak buat, larangan dilanggar, betul tak balasannya menunggu neraka? Ini yang dimaksudkan, segala sesuatu telah Allah tetapkan. Boleh faham? Mudah-mudahan kita termasuk golongan yang telah ditetapkan oleh Allah sebagai orang yang taat hukum syarak sehingga layak masuk syurga di akhirat. Sebab bila memilih lain, neraka menunggu. Na'udzubillahi min dzalik. Boleh faham tak? Wa kullu amrin mustaqar. Segala sesuatu yang telah Allah tetapkan, dia tetap, tidak berubah. Oleh sebab itu, bila kita merasa zaman muda dulu banyak keterlanjuran, kurang taat, tobat. Kita masih ada peluang tak? Tobat, minta ampun pada Allah, kembali ke pangkuan dan ajaran Allah Azza wa Jalla. Baik, kita teruskan. Dan sesungguhnya telah datang kepada mereka beberapa kisah yang di dalamnya terdapat cegahan dari kekafiran. Sudah datang atau belum kepada orang-orang musyrikin Mekah tentang berita-berita zaman silam? Datang belum? Apa buktinya? Mereka walaupun tidak ada Nabi, tidak ada kitab, tapi mereka dah tahu. Coba hubung kaitkan dengan kebiasaan mereka. Yes. Tolong ikuti. Li'ilafi Quraisy ilafihim rihlatash shita'i was-saif. Sudah menjadi kebiasaan orang Quraisy. Betul tak penduduk Mekah terdiri dari Quraisy? Yaitu kebiasaan mengadakan perjalanan perniagaan di musim sejuk dan panas. Musim sejuk ke Yaman selatan, ke selatan. Untuk ambil apa? Permata, kayu cendana, manik-manik yang Yaman import dari benua India. Di sana banyak gaharu, di sana banyak permata, maaf, batu-batu, virus, delima dan lain-lain dibawa ke Mekah. Itu pada musim sejuk. Pada musim panas pula ke mana? Ke Syam. Bila disebut Syam itu hari ini termasuk tak Jordan, Palestin, Iraq, Lebanon, itu semua Syam dulu untuk mengambil makanan dan bahan pakaian. Itu musim sejuk, musim panas. Hadirin dan hadirat, bila mereka pergi ke selatan, mereka akan jumpa Saddul Ma'arif. Apa dia Saddul Ma'arif? Ampangan besar yang dulu dibina di zaman Sabak. Bukan Sabak berenang. Zaman Nabi Sulaiman ketika diperintah Sabak itu oleh Ratu Bilqis. Betul tak? Bila pergi ke Syam, Jordan, mereka akan jumpa Laut Mati. Boleh faham? Maknanya mereka tahu tempat itu tempat yang dulunya pernah diturunkan Rasul. Itu maksudnya. Itu maksudnya ayat ini. Ustaz ulang. Sesungguhnya telah datang kepada mereka beberapa kisah yang di dalamnya terdapat cegahan dari kekafiran. Itulah suatu hikmah yang sempurna, maka peringatan-peringatan itu tiada berguna bagi mereka. Sekedar tahu saja, tapi tidak ambil iktibar.
Sampai hari ini orang kafir tidak ambil iktibar. Kalau Ustaz buat contoh yang Ustaz saksikan sendiri. Bila kita sampai, kebetulan beberapa kali antar anak ke Jordan, sempatlah tengok Laut Mati. Bila sampai Laut Mati, kita agak heran. Semua orang hitam. Anggap mula-mula macam orang, banyak betul turis dari Afrika. Rupanya dari Eropah. Mengapa hitam? Lumpur. Mereka hanya tahu khasiat lumpur. Mereka tidak ambil iktibar. Itu dimusnahkan oleh Allah gara-gara homoseksual. Barangkali di sekitar itu pun mereka homoseksual. Betul tak? Maksud Ustaz tidak ambil iktibar. Air yang orang-orang tak pandai berenang, berenanglah di sana. Tak lemas insya-Allah. Tak tenggelam. Betul tak? Itu di antara keistimewaannya. Sebagai contoh, hatta hari ini orang kafir tak ambil iktibar. Malah ada tak beberapa negara kafir iktiraf kahwin lelaki dengan lelaki? Padahal gara-gara itu negara mereka, negara Sodom itu dibalikkan sehingga ada istilah sodomize. Maka berpalinglah kamu dari mereka. Ingatlah hari ketika seorang penyeru, yakni malaikat, menyeru kepada sesuatu yang tidak menyenangkan, hari pembalasan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui ayat ini Allah suruh agar berpaling dari mereka. Siapa mereka? Orang-orang kafir Quraisy itu. Dan ingatlah satu hari nanti mereka akan dipanggil oleh penyeru. Penyeru di sini maksudnya Israfil dengan tiupan sangkakala yang kedua. Tiupan sangkakala ada berapa kali? Dua. Tiupan pertama, tiupan kehancuran. Semuanya hancur, terbenam di bumi. Dan tiupan kedua pula namanya tiupan kebangkitan. Semua manusia yang terbenam di dalam kubur mendatangi. Maknanya berhimpun dan berkumpul di padang mahsyar untuk dihisap. Termasuk kita tak? Termasuk musyrikin penyembah berhala tak? Itu maksudnya. Semua akan datang tanpa kecuali. Cuma perhatikan macam mana keadaan mereka ketika berhimpun. Sambil menundukkan pandangan-pandangan mereka keluar dari kuburan, seakan-akan mereka belalang yang berterbangan. Karena sangat banyaknya itu macam belalang yang keluar dari lubang. Termasuk kita tak? Termasuk kita. Cuma kalau boleh Ustaz sebut di sini sedikit sebagai tambahan. Catat di sampingnya Al-Ghashiyah ayat 1 hingga ayat 7 kalau tak salah. Cuba ya beri tumpuan saja kepada apa yang Ustaz terjemahkan. Hal ataka hadithul ghashiyah. Sudah datangkah kepadamu hai Muhammad akan adanya hari berbangkit? Wujuhun yawma idzin khashi'ah amilatun nasibah tasla naran hamiyah tusqa min 'ainin 'aniyah laisa lahum ta'amun illa min dhari' la yusmin wa la yughni min ju'. Okey, bahagian itu dulu. Pada hari berbangkit itu manusia ada yang tertunduk dalam keadaan wajahnya yang muram, sedih. Ustaz ulang. Terdapat pada hari itu manusia yang wajahnya muram sambil tertunduk. Ada kaitan tak? Amilatun nasibah. Padahal dulu di dunia mereka kuat bekerja sampai letih.
tasla naran hamiyah, lalu mereka dilempar dalam api yang bernyala-nyala. Tusqa min ainin aniyah, di dalam neraka mereka diberi minum air mendidih. Laisa lahum ta'amun illa min dari', mereka tidak diberi makan kecuali duri-duri tajam. La yasmin wa la yughni min ju', bila air mendidih diminum, duri-duri tajam dimakan, tidaklah menambah gemuk badan mereka dan tidak pula menghilangkan lapar. Na'udzubillahi min dzalik. Ini gambaran apa? Nak gambaran orang yang patuh tak dengan hukum syarak ketika di dunia? Tak. Ada kata khasyiatan, seperti dengan khusyak di sini. Tahu tak hadirin dan hadirat apa sebabnya? Sebabnya terjawab pada ayat berikut. Tolong ikuti. Wujuhun yawma idzin na'imah lisa'iha radiyah. Wujuhun yawma idzin na'imah, pada hari itu juga banyak wajah yang berseri-seri. Lalu disebut lisa'iha radiyah. Mengapa wajah mereka berseri-seri, gembira, happy? Karena usahanya di dunia dulu diredai Allah. Allahumma ja'alna minhum. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan. Boleh tak dengan kata lain mereka terikat dengan hukum syarak yang 5? Boleh tak kita dapat jawapan mengapa yang tadi itu diazab padahal mereka bekerja dengan letih? Karena segala usahanya tidak diredai Allah. Betul tak? Ini namanya amrin mustaqar. Tiap-tiap sesuatu itu telah ditetapkan oleh Allah. Kalau kamu begitu, dapat begitu. Ini yang dalam ilmu akidah disebut dengan kaedah, tolong ikuti, al-jaza'u min jinsil amal. Pembalasan senantiasa setimpal dengan amal orang itu. Bila dia taat, syurga. Bila dia durhaka pada ajaran Rasul, neraka. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang taat selalu. Amin. Amin ya rabbal alamin. Itu sekedar nak merelate ayat ini dengan surat apa tadi? Al-Ghashiyah. Ustaz tak pasti ayat berapa tadi itu. Pokoknya dari 1 hingga sampai 7 ke? Sampai 9 mungkin. Lisa'iha radiyah ni 9. Rupanya ibu-ibu dan bapa sekalian, orang yang tertunduk hina, mukanya muram tadi, disebut oleh Allah amilatun nasibah. Apa makna amilatun? Banyak bekerja, nasibah, sampai capek, kata orang seberang, sampai penat, sampai letih. Tapi dia akan membawa ke neraka juga. Apa sebab? Memang rajin bekerja tapi tidak ikut panduan. Amal kita diterima oleh Allah kan syaratnya 2. Pertama, kerja itu mesti lillah. Yang kedua, kerja itu mesti ikut syariat Rasulullah. Hadirin dan hadirat, kita selalu tak sebut orang kafir itu rajin lah. Itu rajin yang tak ada guna. Tapi orang Islam pemalas pun bahaya juga. Kita pastikan kita Muslim tapi kita rajin. Dan pastikan kerajinan kita ikhlas lillah. Yang kedua, jangan bercanggah dengan ajaran Rasulullah. Dan untuk sampai kesempurnaan itu, perlu tak tambah knowledge dari masa ke semasa? Yes. Baik, kita teruskan dengan ayat berikut. Sambil menundukkan pandangan-pandangan dengan mereka
Pandangan-pandangan mereka keluar dari kuburan seakan-akan mereka belalang yang berterbangan. Mereka datang dengan cepat kepada penyeru itu. Siapa penyeru? Malaikat tadi. Orang-orang kafir berkata, ini adalah hari yang berat. Betul tak? Sebenarnya asir itu susah. Kan inna ma'al usri yusra. Asir itu dari kata susah. Yusra itu senang. Jadi orang-orang kafir pada hari itu mengatakan sungguh hari ini hari yang menyusahkan. Nah, bagi orang beriman pula, betul tak hari itu hari yang paling happy? Karena kita bakal menerima ganjaran Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya catat di sampingnya Al-Kahfi ayat 110. Kalau kita tidak tahu kita ini jenis yang mana, ayat 110 Al-Kahfi ayat terakhir. Tolong ikuti. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Ustaz terjemahkan dulu. Barang siapa yang mengharap pertemuan dengan Tuhannya, hendaklah ia beramal saleh dan janganlah ia menyekutukan Allah dengan satu apapun juga. Ustaz tertarik dengan tafsiran Imam Ibnu Katsir terhadap ayat ini. Kata beliau, barang siapa yang ingin berjumpa dengan Allah, hendaklah syaratnya dua. Amalan salihah. Satu. Yang kedua, wala yusyrik bi ibadati, yaitu tauhid. Betul tak? Lawan jangan, kalau ada larangan syirik maknanya tauhid. Ustaz ingin ajak jamaah memahami ayat ini sebab ini sangat mustahab. Kata Imam Ibnu Katsir, barang siapa ingin bertemu dengan Tuhannya, makna panjangnya barang siapa yang ingin bertemu dengan Tuhannya untuk kolek ganjaran terhadap jerih payahnya ketika di dunia dulu. Boleh faham? Karena dia suruhan wajib, sunat dia buat, larangan makruhat, haram dia jauhi. Itu maksudnya. Barang siapa yang ingin bertemu dengan Tuhannya, lalu beliau tambah, untuk menerima ganjaran yang Allah telah janjikan dari hasil kerjanya di dunia dulu, syaratnya hendaklah ia beramal saleh, dan yang kedua, janganlah ia menyekutukan Allah. Komen beliau, komen makna amalan salihah ini, tolong ikuti, asdaquhu. Jangan syirik, maknanya akhlasuhu. Asdaquhu, akhlasuhu. Maksudnya, hendaklah dia yang ingin kolek ganjaran itu amalan salihah, hendaklah ia berbuat amal saleh. Betul tak amal saleh itu terlalu luas? Tapi makna amal saleh ini maksudnya hendaklah ia beramal dengan amal yang sebetul mungkin, sebenar mungkin. Sindik kan maknanya benar. Jadi asdaquhu, beramallah dengan amal yang paling benar. Hadirin dan hadirat, tolong jawab.
siapakah amal ibadat yang paling benar dari umat akhir zaman? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul tak? Are you sure? Maknanya beramallah ikut cara Nabi Muhammad. Boleh faham tak? Tak, kita tak sebut ini sebab ada tak dari kalangan umat Islam dia enggan ikut sunnah Nabi karena terlalu fanatik guru, seolah-olah guru yang ajar dia itu lebih tahu dari Nabi. Ada tak? Itu tak kena cara itu. Kita boleh ikut imam, ikut guru, ikut mazhab, tetapi apabila datang sunnah Rasul, betul tak? Kita kena ketepikan itu, ikut sunnah Rasul. Itu syarat pertama. Janganlah ia menyekutukan Allah dalam beribadat. Itu syarat kedua dengan makna akhlasuhu. Hendaklah ia beramal dengan seikhlas mungkin lillahi ta'ala. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah kekuatan untuk memenuhi dua syarat ini. Itu sebabnya bila syirik, jangankan syirik besar, syirik kecil iaitu riya, membuat tak amal kita ditolak? Oleh sebab itu bila tidak ikut cara Rasulullah, tidak ikut sunnah, kan namanya bid'ah, dan bid'ah juga ditolak. Boleh faham tak? Itu semua dapat diambil dari ayat terakhir dari surat Al-Kahfi. Sebenarnya ada dengar ceramah Ustaz, dia bilang kalau riya taubat, tapi Allah tidak gantikan dengan kebaikan. Hanya di situ saja Allah terima taubat tapi tak menggantikan dia dengan kebaikan. Adakah itu benar Ustaz? Pertanyaan, bila seseorang beramal dengan riya lalu dia tobat, sekedar tobat sampai di situ saja, amal-amal yang tadinya dia lakukan dengan riya yang Allah tolak itu tidak datang balik. Ustaz lebih suka untuk kita serahkan itu kepada Allah. Betul tak? Bukan kerja kita hendak mengatakan. Ustaz lebih cenderung bila tobat dia datang balik. Kalau Ustaz cenderung begitu, sebab Allah itu sangat rahim. Betul tak? Ustaz cenderung begitu. Kita harapkan begitu. Tapi memberi suatu keputusan segala yang telah berlalu itu tak akan timbul balik, kita bimbang mencampuri urusan Allah. Baik hadirin dan hadirat rahimakumullah, kita ayat berapa lagi? Okey, ayat 9. Dari ayat 9 hingga ayat 17 itu tentang kehancuran kaum Nabi Nuh alaihi salam. Sebelum mereka telah mendustakan pula kaum Nuh, maka mereka mendustakan hamba kami Nuh dan mengatakan dia seorang gila dan dia sudah pernah diberi ancaman. Allah Subhanahu wa ta'ala, kita tadi ada sebut tabiat orang-orang Quraisy, betul tak mereka suka mengembara, berniaga? Rihlah itu maknanya journey, perjalanan musim sejuk, musim panas, dengan tujuan apa tadi? Berniaga. Walaupun mereka tidak ada nabi, rasul dan kitab, tapi orang-orang kafir Quraisy tahu tak pernah wujud rasul-rasul sebelumnya. Ustaz tambah bukti satu. Dalam surat Yasin, setelah Yasin, wallahu a'lam, wal Qur'anil Hakim, demi Quran yang penuh dengan ilmu yang mendalam, innaka laminal mursalin, sesungguhnya engkau benar-benar rasul yang diutus, ala siratim, pembawa jalan yang lurus. Jalan lurus yang dibawa Nabi itu rekaan Nabi ke atau diturunkan? Turunkan. Itu sebabnya ayat berikut Tanzilal Aziz Rahim. Ajaran yang Muhammad bawa yang dipanggil jalan yang lurus itu diturunkan dari sisi Allah yang maha perkasa lagi maha menyayang. Okey, yaitu Al-Quran diturunkan. Okey, untuk apa Quran diturunkan? Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun.
supaya engkau, hai Muhammad, memberi peringatan untuk suatu kaum yang kaum itu belum pernah diberi peringatan dan mereka dalam keadaan lalai. Siapa maksudnya? Tadi kita dah sebut dah. Penduduk Mekah ke penduduk Madinah? Mekah. So, penduduk Madinah ada ahli kitab. Mereka pernah tak diberi peringatan oleh Nabi Musa, Isa, Taurat, Injil? Itu sebabnya dalam tafsiran itu, Nabi Muhammad mula-mula disuruh oleh Allah agar memberi peringatan dengan Al-Quran suatu kaum yang nenek moyang mereka belum pernah diberi peringatan dan mereka lalai. Dia bermakna penduduk Mekah. Tapi ini tidak bermakna Nabi Muhammad diutus untuk penduduk Mekah sahaja. Kan ada ayat lain, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kami tidak utus engkau, ya Muhammad, kecuali untuk seluruh alam, universal. Termasuk kita tak? Kita perlu rasa Melayu tak? Tak payah. Okey. Apa dia tafsiran berikutnya? Nabi Muhammad dari kalangan orang-orang Quraisy dikenal tak orang baik? Coba dengar kata-kata Abu Jahal. Jangan ikut, ini bukan hadis. Ya Muhammad, apa maknanya? Wahai Muhammad, nahnu la nukadzibu, tidak mendustakan kamu, walakin, akan tetapi, nukadzibu, kami mendustakan ma ji'ta bi, apa yang kau bawa. Muhammad, kami tidak mendustakan engkau, kami tak pertikaikan akhlakmu, peribadimu, itu maksudnya. Tapi yang kami pertikaikan ialah ajaran yang engkau bawa. Maknanya Nabi Muhammad diterima tak sebagai orang baik peribadinya? Itu sebabnya sejak kecil Muhammad mendapat gelaran Muhammad Al-Amin. Oleh sebab itu, kalau Ustaz boleh gunakan istilah hari ini, masyarakat kafir Quraisy dilema. Tolak Muhammad salah, terima salah. Kan dilema namanya. Telan mati mak, buah mati bapak. Tak tolak cakap Muhammad, Muhammad walau sekali tak pernah bohong. Tak tolak macam mana? Tak terima ajaran Muhammad bercanggah sangat dengan tradisi nenek moyang. Tuhan banyak, Muhammad bawa ajaran Tuhan satu, tak nampak pula. Apa yang mereka buat ketika itu? 3 pembesar Quraisy Mekah pergi ke Madinah sebab tahu di sana ada Yahudi dan Nasrani, di sana ada umat yang bertuhankan Allah, yang punya Nabi dan Rasul. Kalau mereka tahu, 3 orang tadi pergi ke Madinah, lalu jumpa dengan ulama Yahudi dan Nasrani, lalu mereka tanya, wahai ulama Yahudi dan Nasrani, di Mekah ada orang mendakwa dia Rasul. Bagaimana pandangan kamu? Ulama Yahudi dan Nasrani senang saja beri jalan keluar. Tanya saja dia 3 perkara. Kalau dia jawab, itulah Rasul sebenar. Kalau dia tidak boleh jawab, buatlah suka-suka hati, buangkan dari Mekah ke, kamu bunuh ke, itu bermakna dia Nabi palsu. Pertama, tanya dia siapa Ashabul Kahfi. Yang kedua, tanya dia siapa itu Nabi Khidir. Yang ketiga, tanya dia siapa itu Zulkarnain. Boleh faham? Akhirnya turun surah Al-Kahfi. Walaupun Nabi boleh jawab, mereka tetap tak mau beriman. Boleh faham maksud saya? Ini nak menguatkan lagi kisah bahawa yang tak pernah diberi peringatan tu memang penduduk Mekah maksudnya. Tapi mereka akhirnya tahu juga. Begitu ditanya pada Nabi, cuma ceritanya agak panjang sedikit. Hari pertama jumpa Nabi, mereka tanya 3 perkara. Nabi begitu confident lalu jawab, esok aku akan jawab. Baginda lupa membaca insya-Allah. Akhirnya malaikat tak datang. Datang lagi esok, menagih jawaban, esok akan ku jawab. Tak datang lagi sampai 2 minggu. Akhirnya turun ayat 23 dari surat Al-Kahfi.
wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa an yasha Allah. Jangan sekali-kali kamu berkata, esok akan aku lakukan perkara itu, tapi ikutilah janjimu itu dengan insya Allah. Teguran Allah pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan jangan lihat itu sebagai kesalahan. Nah, Ustaz ingin ingatkan, oh kalau begitu Nabi, jangan. Dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Nabi menyebut lupanya Nabi Sulaiman lagi dahsyat. Nabi Sulaiman punya isteri 700 orang. Ya. Mengapa kita tambah satu saja, sibuk? Allah, Ustaz lupa Syarifah ada di belakang. Allahu Akbar. Pada satu malam, Sulaiman hubungi 100 isterinya. 100. Kemudian paginya dia berkata, wahai para sahabat, tadi malam aku telah hubungi 100 orang isteriku. Tengok saja, next year akan muncul 100 pejuang-pejuang di jalan Allah. Ringkasnya, betul. Setahun kemudian, maksud Ustaz 9 bulan sekian, macam biasalah, hamil, lahir semuanya. Dari 199 paralyzed, satu saja yang sempurna. Teguran Allah karena lupa baca insya Allah. Maksud Ustaz bawa kisah ini bukanlah nak memburuk-burukkan Sulaiman. Jangan kita sampai menyebut, oh Nabi Muhammad tak baca insya Allah. Betul tak Sulaiman punya kesilapan lagi besar? Lagipun, ada tak dia punya pengajaran lupanya Nabi? Ibu-ibu dan bapa sekalian, Nabi pernah tak lupa membaca ayat ketika salat? Pernah tak? Pernah. Sehingga begitu selesai salat, nampak Umar, Umar, mengapa kau tadi tidak ingatkan aku? Barulah ada namanya syariat sujud sahwi. Jangan kita lihat kekeliruan Nabi itu dalam beberapa hal. Itu sebab dia ada pengajaran tak? Dia ada message, dia ada hikmah. Baik, kita teruskan. Ustaz, Ya. ayat 24 ni ada mengatakan kalau kita lupa, mudah-mudahan Tuhan akan memberi petunjuk kepadaku agar aku yang lebih dekat. Adakah kita kalau kita lupa kita kena cakap satu? So ayat 24 Kalau kita lupa, mudah-mudahan Tuhan akan memberi petunjuk kepadaku agar aku yang lebih dekat. ya, tidak ada dalam tafsiran kita disuruh baca begitu. Bagi Ustaz, adanya ungkapan itu supaya kita jangan fras bila terlupa. Ibu-ibu, lupa itu ada tak hikmahnya? Ada. Ibu-ibu, kalau berturut-turut seminggu, 2 minggu ada kereta, ada kapal terbang jatuh, memang ketika itu tak akan naik kapal terbang lagi. Betul tak? Lama-lama lupa, lalu naik lagi kapal terbang. Itu ada hikmahnya lupa itu. Kalaulah senantiasa segar dalam ingatan, trauma kita, memanglah seumur hidup tak akan naik kapal terbang. Betul tak? Nah, Ustaz melihat begitu. Bukanlah itu kita disuruh ucap. Wallahu a'lam. Ustaz ulangi. Sebelum mereka telah mendustakan pula kaum Nuh, maka mereka mendustakan hamba kami Nuh dan mengatakan dia seorang gila dan dia seorang pernah diberi ancaman. Ibu-ibu, salah seorang isteri Rasul adalah isteri Nabi Nuh yang confirm tempatnya neraka. Selain Nabi Lot. Itu sebabnya kedekatan kita, walaupun suami sendiri itu orang baik, dia tidaklah automatically kita sebagai isteri jadi orang baik. Begitu juga sebaliknya, bila kita baik, suami kita pula tidak baik. Tidak baiknya suami penghalang tak kita mendapat rahmat Allah?
Contohnya Asiyah binti Mazahim, isteri Fir'aun. Kita boleh lihat ini kalau tak salah ayat 9-10 dari surat At-Tahrim. Tolong ikuti. Daraballahu masalan lillazina kafaru imra'ata fir'aun imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Ayatnya agak panjang, Ustaz buat contoh saja. Allah telah membuat perumpamaan bagi orang-orang kafir, iaitu isteri Nuh dan isteri Lut. Fakhanatahuma, lalu kedua-dua wanita itu berada di bawah jagaan dua hamba kami yang saleh. Lalu kedua-duanya durhaka pada suami masing-masing. Lalu kedua-dua suami mereka orang saleh itu tidak dapat tolong isteri masing-masing, dan di akhirat nanti dikatakan, masuklah kamu berdua ke dalam neraka sebagaimana orang lain masuk neraka. Disebut tak dalam ayat itu isteri Nuh, isteri Lut? Nah, Ustaz hanya nak tanya, apa sebab? Apa sebab isteri Nuh itu durhaka? Isteri Lut durhaka. Isteri Lut kita tahu dia bersebahat dengan kaumnya, mendakwa Lut pun terlibat dengan homoseksual. Itu dia durhaka. Kan Nabi Lut pernah didatangi oleh malaikat dalam bentuk remaja. Lalu Lut motifnya tutup jendela, tutup pintu karena takut diserang oleh kaum. Tapi dilihat lain oleh istrinya karena dia kononnya ingin memuaskan nafsu seksnya dengan remaja itu. Ini istrinya. Itu sebabnya dia durhaka. Nah, yang Ustaz ingin tanya, isteri Nabi Nuh pula durhaka dari sudut apa? Ya, dia di antara yang menyebarkan bahawa Nuh itu gila. Pengikut sedikit, buat bahtera sebesar-besarnya di tengah-tengah hutan belantara. Lepas tu, dia orang tidak beriman. Dikiranya, buatlah kapal dekat dengan laut supaya cepat mengapa jauh-jauh, pengikut pun tak banyak. Dia tak tahu bahawa mestikah bahtera menuju laut atau laut boleh datang ke bahtera? Betul tak? Bagi kita orang beriman, tak semestinya didorong ke laut. Laut boleh datang dengan kehendak Allah. Ini dia. Ini ayatnya. Coba ya. Fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Maka dia mengadu kepada Tuhannya bahwasanya aku ini adalah orang yang dikalahkan. Oleh itu, tolonglah aku. Lalu Allah langsung dengar permohonan Nabi Nuh, lalu Allah kabul. Macam mana cara mengkabulkannya? Maka kami bukakan pintu-pintu langit dengan menurunkan air yang tercurah. Maknanya hujan lebata. Bukan hanya itu, dan kami jadikan bumi memancarkan mata air, maka bertemulah air itu untuk satu urusan yang sungguh telah ditetapkan. Bila itu sebabnya di Kelantan ke, di Perlis ke, biasanya banjir melanda. Ada kaitan tak hujan turun, air pasang? Betul tak? Sama konsepnya ni. Sampai-sampai di dalam di dalam ayat Quran yang lain, di sini barangkali tak disebut. Ya, tak disebut. Bukan saja hujan lebat, tapi mata air dari tanah. Tahu tak keluarnya sampai keluar daripada tanur? Apa makna tanur? Ibu-ibu dan bapa-bapa selalu tak makan roti naan. Roti naan.
Betul tak ada tempat masak? Itu namanya tanur bahasa Arab. Air itu muncul, yang sepatutnya itu kan tempat api, muncul situ. Muncul di tempat api itu. Boleh tak itu semua mukjizat? Akhirnya terjadilah apa? Bila bertemu air dari bawah atas, banjir. Banjir. Ustaz lupa terindah sebut. Ketika isteri Nuh isytiharkan Nuh itu gila, semua rakyat atau umatnya mencemuh. Cara mencemuhnya apa? Ramai-ramai mereka pergi ke bahtera Nabi Nuh lalu berak. Sampai-sampai mereka yang buta pun berpapah. Dibawa semua. Tahu tak apa yang terjadi? Salah seorang daripada yang buta itu terpelecok sehingga akhirnya terperciklah kotorannya itu ke matanya lalu celik. Akhirnya berduyun-duyun semua orang datang mengungutnya kotoran itu untuk obat. Akhirnya bersih. Subhanallah. Ini yang Quran kata wa makaru wa makarallah wallahu khairul. Mereka buat perencanaan jahat, Allah ada rencana sendiri. Rencana Allah yang terbaik. Padan muka. Subhanallah. Ini disebut dalam kitab tafsir. Allahu Akbar. Akhirnya mereka kekurangan. Itu sebabnya bila ada orang yang cuba hendak menganiaya, orang-orang yang cuba menyampaikan kebenaran, sebenarnya itu buruk padanya. Betul tak? Walaupun kadang-kadang tak nampak di dunia, tapi di akhirat. Okey. Ya, apakah? Wa makaru, Ustaz lupa. Next week insya-Allah Ustaz. Dan kami jadikan bumi memancarkan mata air, maka bertemulah air-air itu untuk satu urusan yang sungguh telah ditetapkan. Dan kami angkut Nuh ke atas bahtera yang terbuat dari papan dan kayu dan paku. Papan dan paku. Paku tentu saja pasak. Ada beza tak paku dengan pasak? Ada beza tak? Paku biasanya besi. Pasak ini paku juga tapi terbuat daripada kayu yang kuat. Bila buat kolek sampan, Ustaz kebetulan punya tetangga yang buat kolek sampan. Tengoklah. Pakcik, mengapa itu sejenis? Ini yang namanya pasak ni. Begitu. Betul tak dia jadi menyatu? Lebih menyatu. Itu sebabnya ibu-ibu, mengapa Allah katakan bahawa gunung itu pasak bumi? Betul tak antara gunung dengan bumi itu dari tanah juga? Tapi dia menjadi penguat bumi yang bila dikorek, itulah jadinya seperti Highland Tower. Betul tak? Tanah longsor seperti di Bukit Antarabangsa karena dikorek-korek seolah-olah sama tak dengan cabut paku. Bila cabut paku, berlerailah tanah longsor dan gempa bumi. Baik, kita teruskan. Dan kami angkut Nuh ke atas bahtera yang terbuat dari papan dan paku. Nah, Ustaz nak ingatkan sedikit. Betul tak beredar dalam masyarakat tentang kayu koka? Betul tak, Pak? Yang kononnya diambil dari kayu bahtera Nabi Nuh, yang jual di Mekah sampai 5,000 satu tasbih. Bagi Ustaz itu karut saja.
Malah bagi Nabi, betul tak zikir lebih baik dengan ruas-ruas jari? Allahu Akbar. Ustaz ingin nasihatkan ya, jemaah haji, umrah, bila ndak hadiah sesuatu pada Ustaz, Ustaz tasbih lah. Ustaz punya pahaman ini lebih baik. Sebab semua ruas jari kelak akan jadi saksi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Mudah-mudahan sempat kalau Ustaz ceritakan sedikit. Pada satu hari setelah Rasulullah wafat, penduduk Madinah, jemaah dalam Masjid Nabawi berzikir dengan hitungan biji kurma. Subhanallah. Subhanallah. Lalu Abdullah bin Mas'ud masuk, lalu nampak amalan tersebut. Mereka macam halaqah keliling, masing-masing ada tumpukan biji kurma. Satu berseru, takbir mi'ah marrah, bertakbirlah 100 kali. Lalu bertakbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tasbih mi'ah marrah, bertasbihlah 100 kali. Masuk saja Abdullah bin Mas'ud. Kata Abdullah bin Mas'ud sambil leraikan itu tumpukan itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam belum lama lagi meninggal. Bajunya belum lagi lusuh. Pinggan mangkuk beliau belum lagi pecah. Maknanya kematian itu baru saja. Kamu dah buat bid'ah. Boleh faham maksudnya? Nah, kita biar belajar dari sirah. Kalaulah dengan biji kurma menghitung itu dilarang, yang sekarang dimodernkan, dirangkaikan, itu namanya tasbih. Banyak beza tak dengan orang Cina klasik? Betul tak? Kristian juga macam itu. Ustaz pernah dari Madinah tahun 75 pergi ke Jordan ke Lebanon. Orang-orang Jordan dan Lebanon itu banyak Kristian. Orang-orang sana memakai itu tasbih. Tasbih bagi orang Arab itu penghias tangan. Ustaz masuk satu restoran di Jordan, minum arak, tangan tasbih. Boleh faham Ustaz? Ustaz tidak sebut tasbih bukan dari Islam. Itu saja. Dan Nabi ada sebut tak, hendaklah berzikir dengan ruas-ruas jari, dan ruas jari akan jadi saksi di akhirat nanti. Kalau ingat Ustaz hendak balik, hendak beli sesuatu, tolong jangan tasbih. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, kita hendak tolak tak boleh, dan apalagi memalukan orang. Itu pegangan Ustaz. Hendak pegang yang lain silakan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ayat berapa kan? Yang berlayar dengan pemeliharaan kami sebagai balasan bagi orang-orang yang diingkari. Maknanya itu balasan untuk Nuh. Nuh kan diingkari oleh kaum, lalu Allah balas dengan menyelamatkan Nabi Nuh. Dan sesungguhnya telah kami jadikan kapal itu sebagai pelajaran, maka adakah orang yang mau mengambil pelajaran? Maknanya perlu tak kita ambil iktibar? Bila patuh Rasul, pasti kita selamat. Itu maksudnya. Maka alangkah dahsyatnya azabku dan ancaman-ancamanku. Nah, ayat ini sangat perlu untuk kita renung. Sebab pada surat Al-Qamar ni, ayat yang sama ni sampai 4-5 kali diulang. Tolong ulang.
Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal mim muddakir. Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal min muddakir. Sesungguhnya telah kami mudahkan Al-Quran untuk pelajaran, maka alangkah adakah orang yang mengambil pelajaran? Jawabnya ada tak? Ada. Mudah-mudahan kami termasuk golongan ini, ya Rabb. Kita teruskan sedikit lagi. Kehancuran kaum Ad pula. Tadi Nuh, ini Ad. Kaum Ad pun telah mendustakan pula. Lihat tu, senarai. Rasul-rasul terdahulu, mereka diutus oleh Allah, majoriti patuh ke atau majoriti ingkar? Ingkar. Kaum Ad pun telah mendustakan pula, maka alangkah dahsyatnya azabku dan ancamanku. Sesungguhnya kami telah menghembuskan kepada mereka angin yang sangat kencang dan pada hari nahas yang terus menerus. Nah, kalau kaum Nabi Nuh tadi dibinasakan oleh Allah dengan air. Nah, kaum Ad pula dibinasakan oleh Allah dengan angin yang kencang. Rihan sarsara. Ibu-ibu masih ingat tak? Kaum Ad itu diutus Nabi Hud. Dan Ustaz pernah sebut tak tentang jasmani fizikal kaum Ad yang tingginya 100 kaki. Rumah flat itu 10 tingkat. Yang paling ketot, yang paling kerdil 60 kaki. Itu pun tafsir yang Ustaz baca pagi tadi kata, bila rihan sarsara itu datang, macam memancung kepala, putus, berpisah kepala dengan badan. Kaum Ad ini kepalanya sebesar kubah masjid, macam masjid negeri sebesar itu kepala orang zaman itu. Sesuailah. Takkan kepala macam kepala kita pula, padahal tingginya 10 tingkat. Bila rihan sarsara datang, pisah kepala dengan, karena kencang, sangat kencang, macam pedang yang menggelimpangkan manusia seakan-akan mereka pokok korma yang tumbang. Allahu Akbar. Maka betapakah dahsyatnya azabku dan ancamanku. Nah, sekali lagi, lihat tu, itu dah kali kedua. Nanti berikutnya ada lagi 3-4 kali. Tolong ulang. Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikr fahal mim muddakir. Dan sesungguhnya telah kami mudahkan Al-Quran untuk pelajaran, maka adakah orang yang mengambil pelajaran? Allahumma ja'alna minhum. Ibu-ibu, kita patut jawab seperti itu kalau pandangan Ustaz. Sebab Nabi selalu jawab bila punya pertanyaan macam itu. Pernah ingat tak Nabi pernah baca surat Ar-Rahman di hadapan makhluk jin? Keistimewaan surat Ar-Rahman itu diulang 31 kali. Fabi ayyi ala, terhadap nikmat Tuhanmu yang mana lagi yang kamu akan dustakan? Berapa kali? 31 kali. Nabi pernah baca surat Ar-Rahman di depan para sahabat. Semua para sahabat diam, membisu sampai akhir. Apa kata Nabi? Aku pernah baca surat ini di depan masyarakat jin. Wallahi, mereka lebih baik dari kamu. Nabi cakap begitu. Lalu Nabi explain, setiap aku baca fabi ayyi ala'i rabbika wa ma tukadziban, terhadap nikmat Tuhanmu yang mana lagi yang kamu akan dustakan? Semua mereka para jin jawab, la syai'a min ni'amika nukadzib falakal ham.
Tidak ada satupun nikmatmu yang kami dustakan. Segala pujian untukmu. Yang kamu ini diam membisu apa pasal? Wallahi jin lebih baik dari kamu. Ustaz cenderung kalau petang sampai ulang kali-kali tadi, Quran membawa pengajaran dengan mudah. Apakah kamu tak ambil pengajaran? Ya, ya Allah. Dalam bahasa kita pun tak apa. Kami sedang mengambil pengajaran, ya Rabb. Sebagai tanda tawaduk kita. Kita respon. Hadirin dan hadirat, ini dulu nampaknya yang dapat Ustaz sampaikan. Di sini ada beberapa pertanyaan. Oh, terima kasih. Jazakallah khair. Ustaz ingin umumkan kutipan kita untuk penjara Kajang 1420. Okey. Ustaz juga tolong war-warkan atau umumkan derma untuk anak yatim dan miskin berjumlah 1852. Alhamdulillah. Kak Yatim. Ustaz, tolong umumkan kuliah Ustaz Arif di Bukit Mas esok Rabu 16 hari bulan ditangguhkan karena Ustaz ada tugasan mengendalikan peperiksaan. Kuliah Jumaat di Polo seperti biasa. Okey. Ustaz, di akhirat nanti apabila kita bertemu Allah, adakah dalam bentuk roh saja atau dengan jasad? Nah, kita tadi dah sebut orang kafir ada dua, ada ahli kitab, ada musyrikin yang tak percaya adanya hari berbangkit. Musyrikin yang percaya ahli kitab. Kemudian ada beza tak antara kita dengan ahli kitab? Ada. Kita pula di akhirat nanti dengan roh dan jasad. Mungkin pertanyaan ini di akhirat nanti apabila kita bertemu Allah adalah dalam bentuk roh saja atau dengan jasad. Kita tetap kata bersama jasad. Bersama jasad. Ibu-ibu, Ustaz. Ya Kak. Tak dengar Kak? Ya. Ayat apa? Okey, terima kasih. Ayat 54 surah Ali Imran. Ya, Ali Imran 54. Terima kasih. Nah, Ustaz nak sebut di sini kita nanti di akhirat di dalam syurga atau bertemu Allah dengan roh saja atau jasad? Dua-dua. Ustaz bawa ayat Quran dulu. Ayat 65 dari surat Yasin. Tolong ikuti. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu, iaitu hari berbangkit, kami akan tutup mulut-mulut mereka, yang akan bercakap dengan kami tangan-tangan mereka, yang akan menjadi saksi kaki mereka terhadap apa yang mereka dulu telah buat di atas muka bumi. Kata ulama tafsir, disebut tak dalam ayat itu mulut, tangan dan kaki? Mulut, tangan dan kaki sifat bagi roh atau jasad. Itu di antara dalil. Yang kedua, Nabi pernah ditanya satu makcik-makcik yang sudah lanjut usia, walansia. Ya Muhammad, makcik ini masuk syurga ke tidak? Tak makcik, tak ada. Orang macam makcik ini tak ada dalam syurga. Makcik itu sedih. Lalu Nabi utus sahabat beritahu pada makcik, yang aku maksudkan macam umur makcik itu tak ada. Sebab semua mereka muda belaka. Betul tak mengandung makna bukan hanya roh? Roh tak nampak. Nampak dengan jasad. Apalagi Ustaz tak kuatkan lagi. Ada tak nikmat dalam syurga itu makan inap, anggur, makan rumman delima, minum asal madu, minum laban dan khamar? Roh tak makan apa? Nak minum apa? Mesti ada jasad. Itu tidak menguatkan lagi bahawa kebangkitan itu
Oleh sebab itu, bapa-bapa dan ibu-ibu, jangan bimbang kalau masuk syurga. Gigi yang sekarang ini hanya tinggal 2-3, InsyaAllah. Rambut dah putih, akan handsome balik InsyaAllah. Cuma pastikan masuk syurga, itu saja. Ustaz? Radio Aikim kata roh sahaja. Itu Ustaz yang kata Allah kata lain. Kita mau ikut apa Allah kata. Ibu-ibu, bila kita katakan roh sahaja, indirectly kita sudah sama dengan Nasrani Kristian. Ustaz, di kelas kelab Sultan Sulaiman pada 20 dan 27 kita di badminton court. Ia agak panas, kurang selesa, tetapi kursi dan PA sistem disediakan. Mohon Ustaz tanyakan jemaah, mereka mau menyewa kipas? Okey. Kalau ada kipas, sewa saja. InsyaAllah kita boleh ambil dari kutipan. Tak ada masalah. Okey. Yes. Ya, untuk yang ikut kelas di Kelab Sultan Sulaiman, di sana ada digunakan 2 minggu berikut ini walimah. Sebabnya kita di badminton court. Tak ada masalah. Ya. Ya. Apa, Puan? Surah Al-Kahfi. Tak dengar, Ustaz, tak dengar. Ashabul Kahfi. Ustaz tak dengar. Tak boleh jawab. Boleh tolong sampaikan yang ditanya apa? Muhammad, tanyalah 3 perkara. Oh, yang 3 perkara dekat surah. Ya. Yang ditanya roh. Yes. Terima kasih Puan. Ada 2 riwayat. Riwayat pertama Ustaz tadi tak sebut. Yang ditanya tu 3 perkara. Ada bertanya, tanya Muhammad, siapa Ashabul Kahfi, siapa Zulkarnain, siapa Nabi Khidir. Riwayat yang lain mengatakan tanya Ashabul Kahfi, tanya Zulkarnain, dan tanya Muhammad tentang roh. Memang ada riwayat itu. Itu riwayat yang lain. Dia riwayat ada macam-macam. Apa yang Puan tanya tadi betul, memang ada riwayat. Ustaz pun pernah sebut di dalam tempat yang lain. Yang ditanya itu roh. Lalu turunlah ayat 85 dari surat Al-Isra. Tolong ikuti. Yas'alunaka 'anir ruh. Qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Mereka bertanya kepadamu tentang roh. Jawab hai Muhammad kepada mereka, roh adalah urusan Tuhanku, sebab Allah tidak beri kamu ilmu kecuali sedikit sekali. Riwayat itu juga ada. Bagus, terima kasih. Terakhir, Ustaz, tolong doakan dan bacakan doa kepada adik ipar saya, Encik Razak bin Muhammad Amin, yang kini sedang menjalani pembedahan apa namanya, kanser rectum cancer. First time Ustaz dengar rectum tu apa sih? Oh, tulang belakang. Oh, dubur, rectum, oh dubur. Okey. Rectum ya. Rectum cancer di Hospital Serdang. Okey. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna natawassalu ilaika bi asma'ikal husna wa sifatikal ula an tunazila alaina ar-rahmah wal barakah wal maghfirah wa shifa'i an kulli da' anna jami'an wa an Razzaq bin Muhammad Amin khassatan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ishfi Razzaq bin Muhammad Amin ya Rabb. Adhibil ba'sa rabban nas, ishfi anta syafi la shifaa illa shifauk, shifaul la yughadiru saqama. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.